Metro yasabata yatha timamva zomwe anzathu kuneno akuchita makamaka pofuna kuonetsetsa kuti mchitidwe wa nkhanza omwe umachitika makamaka kwa amayi ndi atsikana ukhale ngati wachepa pamene tikuyang'ana masiku 16 oganizira za nkhanza mdziko muno pa mutu omwe ukuyang'ana kuti kodi ifeyo tikuchitapo chani pothetsa nkhanza makamaka powunikira ndondomeko kapena mfundo zimene zinamangidwa ku Beijing zaka 30+ zapitazi. Ndi tinamva ndithu zomwe anzathu abwenzi pa za umoyo akuchita pofuna kuchepetsa nkhanza zimenezi. Ndiyeno kani athu tinalekeza pa umboni umene umachokera kwa amayi ake achisomo amene ndi mtsikana panopa tinganena kuti ali ndi zaka 12 komano anali ndi zaka 9 pamene bambo ake omupeza adamugwirira. Mayi tapitirizani. Ndio umbonirwa bwarani watuluka ngonena kuti mwana wapeza kuti njira ndorani ndio segura kuti mwana adi mnantani munangona mbamene akatayi nakundirani akundinamizira kwafusa mboni imene inaona ndi imene inamva mboni inafotokozaso mbali yake inara ndipasa kuti ndifotokoze mbamene ndikana kuti fweni zonse zikachitika ine kunalibe izi neso ndangomva ngamene zaranimu anthu tonse tikumvera eyayi ndi pamene paja atakhala anapangano belo abambo aja nkwatulusa nkozoti abadikiriraso mlandu wawo kuti akaufufuzeso kachikena eyayi anapasa kwa mwezi umozi. Mwezi uja utatha panali pa 21 tinapita kuzalewa kumene sanakatani anati nakalowaso kawiri nkoti. Titakalowa ina ananduza kuti ndituluke mlandu umene wowo unakakambidwa ine ndili panja sinnamvere kuti kati mu adayankhulana zorani ya polisi ndi bambo ndi mwanayo ananditulusa nali panja kenako dangu aonaso atani agwira akalowesaso mchani muselo mpamene akati tinyamuke tizitani tizibwera. Titabwera kuno mpamene akati apapa mudikire kugemulano chani mlandu wa bambowa unakhala kwa wikiso mpamene sakatimbira foni kuti fetu konza kuti tinyamuke tizibira kata musanyamuke marani kumabwera mlandu tagamula panopaso tanitenga tupita naye kuti tupita naye kuchichili akasevera kuti kuchichili patatha chaka chimozi ndi pamene yakata tikuimbidwa foni ichokera kumwanza kuti panopa mubwere kuno kumwanza mbale anu ali kuti ali kuno kumwanza milandu yake ilowa pa 18 mutani mubwere ikulowaso kawiri nchani mkoti. Tinapita mwanza kuja mpamene so tikamva kuti panopa zaka tukutani tikuzikweza zakazi panopa timafuna kuti apase moyo wawo onse akhala ali kuti ali kundende ndiye panopa tukwapasa zaka 40 akhala ali chani ali kundende. Eyayi yabwino anatenga ngwabwezeresa kuchichili anangothako wiki mozi mpamene tikamva kuti basa asuntha ali kuzomba mlandu wawo akagwirira kuzomba. Mangene kukhala kholo ndi chigamulo chimene anagemula a polisi ineyo inde zinandikhuza nangasi bambo ndi makhala nawo ndipo nchitidwe umene wo anapangazo sindimayembekeza soti angapangezidi zimene zozo ndi mmene tinkakhalira chifukwa timakhala bwino popanda sonkhawe ina iliyonse koma ndinangokhala odabwa ndozizwa ndi zimene anatani anapangazo zinandikhumudwisa mumtima mwanga
kuti bambo mkhandisarana kandi chanjime chinakutumani ndipo ndinalilira kwambiri kuti bambo sindimayembekeza kuti ine mungandipange zimenezizi chifukwa ana mmakonda adi ngati ananu sindimayembekeza kuti mwanayi mungampange nkhanza yotereyi ndikanaziwa mungamuja ndinakuzirani ndi mwana wa mkazi uyu siku linake sindizaona mavuto pamene mukanena kuti ayi ine ndimatha kulera ana ulo amasiye koma sindimaziwa chili pasi pachani pa mtima wanu ndinalilira mu mtima koto. Ndiye ndili ndi Sub Inspector Austin Kamwendo amene ali Child Protection Officer ku polisi kumene kuko chichiwa chomveka bwino ndipo titha kunena monyadira kuti mtetezi wa ana ku polisi mboma la Neno. Ndakulandirani program yathu. Thokoza kwambiri. Ndinganene ndithu mosimikiza kuti kutengera migwirizano imene boma la Malawi linachita ndi maiko onse aziko lapansi ku Beijing zaka 30+ zapitazo. Ifeyonso kuno kuneno munkhani zokhuza nkhanza tikuona kuti tikuyenda chifukwa tikatengera mbuyomo kutenga ngakhale zija mu Chingereza amati ma statistics kapena kuti data muona kuti anthu amachitidwa nkhanza osachita ripoti kwina kulikonse anthu amachitidwa nkhanza ndi kumangoona kuti nkhanza zosazionanso kuti ndi nkhanza kumangozivomereza koma chifukwa cha mfundo zimene zijazo ndi mphamvu zimene timapasidwanso ife ngati apolisi makamaka kuno kuneno takhalapo tikufikira anthu osiyanasiyana kuwauza kuti izi zimayenera kutere izi zimayenera kutere na mfundo zimene ziya zikutithandizira kuti tigwire ntchito yopambana kwambiri kuti so titeteze ana komanso amayi ndi atsikana. Mungangotionetsako chithunzithunzi kuti ku polisi kumene kuko ma cases amene amachuluka ndi atiwo. Ku polisi makesi amene amachuluka pa nkhani za nkhanza zochitirana pakati pa kuti awa ndi amayi kapena akazi amachuluka kwambiri amakhala kuti ndi amayi. Mukayiona data tinakhala nayo kuchokera January chaka chatha kufika lero mupeza kuti ndi amayi ambiri amene achita ripoti ku maofesi athu onse osiyanasiyana muno muneno mukha muno kuti ndiyochulukirapo kwambiri kuposa ndimanena kuti ndi 282 amene azimayi amene akumana ndi nkhanza koma 120 azibambo. So mukayiona data imeneyo ndi kuti azimayi ndi atsikana ndi ambiri amene akukumana ndi chani ndi nkhanza. So kutengera ku mfundo zimenezi ndi theme imene tili nayo lero kuti tionesese kuti amayi ndi atsikana atetezedwe zikutithandizira kwambiri andi tikamayenda mmene tikuyenda kuno kwa TH Kalema takhala tikubwerako ndikuwaphunzitsa anthu ndipo ndine osangalala kuti ndingathe kulengeza pano kuti amakumabwera ku polisi atakhazikisaso magulu osiyanasiyana akumudzi acha timanena kuti Community Victim Support Unit posachedwa apa timaphunzitsa kuti tizichita motani zimene zija zikutithandiziraso koma tikuzitengera ku mfundo zomwe za ku Beijing kuti tiziyenda limodzi kuti pasakhale nkhanza pakati pa anthu tonse tizikhala mwamtendere. Okay, ngakhale kuti zinthuzo mukufotokoza kuti zikuyenda bwino mukuonetsanso bomba kuna kuti palipena pange pamene pakuperewera ngati ku polisi mukuona kuti tingatani kuti tifike ngakhale soboka bato lako mfundo ndondomeko za Beijing 30+1 zimene tikuganizira panopa zedi Malawi iso ikunena kuti pofika 2030 nkhani ya nkhanza mdziko muno itheretu titani tigwire ntchito yofikira malo ena onse monga mene ndakhala ndikuyankhulira kuti malo ena atafikako kuwaphunzitsa anthu tikuwaphunzitsa anthu akuchokera ku primary m'masukulu mmene akukhalamo tikuwaphunzitsa anthu akuchokera m'maklabu amene amakhalamo achinyamata chifukwa mukuziwenso kuti 2063 ja ikuonesa achinyamatawo kuti akamakafikawo akhale kuti ati ndiye ifenso ngati apolisi tinayambira kwa ana ako kuti anawo adziwe kuti nkhanza ndi chani ukuyipa kwake nkotani ndipo akuyenera kuchita chani kuti athane ndi nkhanza. So zimenezi zitithandiza kuti tikamaka 2023 sikuzachitika nkhanza ine chifukwa ana onsewa akhala akuzifika. Dandaulo limene tikukhala nalo panopa kapena ngati ma challenges ndionena kuti madera ena kunoko sitinafikireko zimene zikutichitikira zimene zifukwa cha ma resources amene mwina ndovuta koma titakhala kuti tili ndi mwayi opeza abale ndi ananso kuti atithandizire kuti tifikire madera ena onse akhale anthu ajeni information aziziwe tifike skulu ina iliyonse tifikepo tiaphunzitse ana athu kuti iwowa mwina makolo avutika kale koma anawo asazakumaini nkhanza zimenezo zikhalanso zotithandiza kuti tikamati 2063 Malawi makamaka kuneno kuno sikuzakhalanso nkhani ya nkhanza. Nenotu ndi boma limodzi ndipo funso imene ilinso ndinayankhulanso ndi anzathu ochokera ku abwenzi ana kuna kuti mchitidwe ogwirira ana okhanga kuti ndi waukulu kwambiri apolisi makamaka akuti nchani vuto nchani ndipo titani.
nkhani zambiri zimene amayankhula anthu tikawapeza ngati apolisi ni nkhani za umphawi. Nkhani za umphawi zimakhalabe zovuta poti ana aja amati mwina akumane ndi awa chifukwa apezeke nakake. Koma vuto lalikulu ndi anthu onso makolowo kuti mwina analibe information. Koma ifeyo ngati apolisi tikuonesesa kuti posachedwapa mkulu wa apolisi mboma lino Saidon Mpina ACP anatiuza kuti sakufuna kuti amveko nkhani ina iliyonse kesi ina iliyonse ya nkhanza zokhuza ana. Ndipo amenewo apanga deploy apolisi kuti aziyenda m'madera zichatimati mapatrols akhalemo. Ndipo anatipasanso mphamvu zoti tikaphunzitse anzathu achatimati a community policing m'maderamo. Taphunzisanso anthu amene aja chifukwa chonena kuti nawonso a officer in charge athu kuneno kunanena kuti sakufuna kuti nkhanza imeneyi. Ndiye mukatifunsa kuti apolisi tikutani tikuonesesa kuti kuchokera panopa kupita kusogoloko tisamveso ngati kangakhale mafiga zakhale ocheperatu koma nkhani za nkhanza zitheretu. Ndipo tilonjeze pano kuti tikuyenda pena pali ponse pambali pa mapolisi unit amene tili nawo ovomerezeka ndi boma, koma tili ndi anyamata athu a community policing amene pali ponse akutipasa uthenga, akutiuza chikachitika, ndiponso iwo amakwanisa kugwira anthu ndi kutiimbira foni kuti kuno kuli zotere tithandizane nawo kuti tionesese kuti nkhanza zimene zitheretu. Ndiye mnafotokozapo mafigures aja ndimamva bwinobwino mwati 280 chakuti azimayi, 120 ndi azibambo. Ndiye kuoneka kuti azibambo atinene kuti nkhanza zawo zimene akupeza ndi zocheperapo. Sitinganeneretu koma kuti mbuyomu takhala tili ndi mavuto onena kuti azibambo paokha amaganizira kuti akakumana ndi nkhanza kuti akachite ripoti ku polisi kapena ku social fair mwina aziunyozeka. Ndi ntchitonso imene tayamba panopa kuwalimbikitsa azibambo kuti pasakhale mafigures aja kuti azibambo azimangirira chifukwa anakumana ndi nkhanza, azibambo azimangirira chifukwa anali ndi nkhawa. Tikuwalimbikitsa azibambo kuti azibwera kuchani ku polisi chifukwa mafigures awo akhoza kuoneka ngati akupangidwa nkhanza ndi amayi okha, komanso mwina azibambo akupangidwa nkhanza koma sakubwera kuzachita ripoti. Ndiye tikuwamema azibambo onse kuti pamene tili mu nyengo ino ya 16 days of gender based violence iwo abwere akhale omasuka abwere ku office ya polisi. Tili ndi akaswiri, tili nawo othekera amene amathandiza ku nkhanza zonse zimene zingathe kuwakhuza kuti mwina zimene zitsali nazo sipokhapo. Tikumapita m'makukamu ndikumayenda m'mamizi ndikumalangiza kuti azibambo bwerani musafere zijama nena kuti ayi ine ndi mamuna salira zimene zitipangisa kuti azibambo ambiri tiwaluze azikhweze, koma tikuwamema kuti abwere ife tinako kuthekera kuti tiwathandize asakhale ndi nkhanza ndipo asakhale ndi mantha. Pomaliza mmakuka mmene momwe azibambo amene wawa akukumana ndi nkhanza zotani fati kungoti azibambo akukumana ndi nkhanza zazimayi ndizo ndithu timazidziwa iye ayakunthidwa ayi ndalama walata, koma azibambo amene wawa makamaka kunoko kuneno ndi nkhanza ziti zimene akukumana kuneno kunoko mtundu wa mabanja amene timakhala nawo timakhala ndi zija zimati matrino mchingerezi kapena kuti chikamwini nawo chifukwa kuti amakhala pa chikamwini azibambo mphamvu zawo zolamulira zimakhala ngati zikuchepa chifukwa cha chikhalidwe. Pakakhala zochitika izi ngati nthawi ino yolima mupeza kuti azibambo akupatsidwa mphamvu yolima, koma akangoti afika pokolola azibambo amathamangitsidwa kubanja. Ndiye imabwera nonkhani kuti atathamangitsidwa kubanja atalima kumene kuja mphamvu zathu zathera kumeneko ngakhale za nyumba kumene nkhanza azibambo amakumana nazo kupangidwa nkhanza nyumba mukudziwa ndikati za nyumba, koma azibambo achango khala chete kumenyedwa kumene azimayi ena ake ngamphamvu kumenya azibambo kutupa masaya, koma kuti abwera azachite ripoti akuti ayi mwina ndioneka ngati otani ochepera mphamvu kapena opusa kumene. So tikuwauza kuti ayi bwerani zimene zonso ndi nkhanza, zimenezo ndi nkhanza, ndipo ifeyo ngati apolisi tiwathandiza posatengera kuti uyu ndi wamuna wamkazi sikana kapena nyamata, onsewo ndi anthu tikuyenera tiwathandizire limodzi. Mafumu ali ndi udindo waukulu makamaka pothandizira boma kuti ikwaniritse masomphenya ake oti pofika 2030 nkhanza mdziko muno zikhale zitatha makamanso boma lino laneno, komanso kuonetsetsa kuti ndondomeko za Beijing zomwe zinasayinidwa kumene kuku maiko apadziko lapansi makamaka zothetsera nkhanza kwa amayi ndi ana zikwaniritsidwe. Ndiye pano ndili ndi Asabu TA Chikalema mboma lino laneno makamakanso kumene zochitika zimenezi zikuchitikira. Amfumu ndakulandirani mpulogalamu yathu. Ndathokoza kwambiri. Inuyo ngati mfumu boma likunena kuti pofika 2030 nkhanza zikhale zitatha, komanso tikangana mutu umene chaka chino tikuganizira kunena kuti tonse tingathe kuthetsa nkhanza kwa amayi ndi atsikana potsatira ndondomeko za Beijing zaka 30+. Amfumu udindo wanu ndi otani, mukuchita zotani pofuna kuonetsetsa kuti zimenezi zikwaniritsika?
zikomo kwambiri. Ineyo ngati mfumu udindo wanga ndionetsetsa kunena kuti nkhanza zichepe mdera mwanga. Ndimakhala kwambiri ndi magulupu wafotokozera kuipa kwa nkhanza. Komanso tili ndi mabungwe amene amatithandizira za nkhanza. Tonse tikakhala pamodzi timalumikizana chimodzi. Komano chimene chimavuta nkhanza zimenezi kubisana. Kubisana kumene kumapangitsa kuti nkhanza zizirani kodi zidzichuluka. Akanakhala kuti sitikubisana bezi nkhanza zitachepa kwambiri. Makamaka kubisana kumeneku kumabwera bwanji inuyo mukakhala ndi anthu anu amene wawa amene muli nawo kudera kwanu kuno? Kubisana kumeneku kumachokera kumbali ya chibale. Wachita nkhanzawa ndi amalume anga. Tsono mkaulula pena pake sizikhala bwino. Mwina ndi achimwene anga. Mwina akapita amenewa chithandizo silichiona. Ndiye chifukwa chimene chocho nkhanza zimaoneka kuti zimachuluka chifukwa chakubisana kumeneko kutengera zibale. Ndiye pali ndondomeko zilizonse ngati inu mfumu zimene munakhazikitsa kudera kunoko pofuna kuonetsetsa kuti nkhanza zimene zizi zikuchepa? Chimene timapanga choti ngakhale abise pamadzapezeka kuti zaululika. Ndiye zikaululika timanena kuti amene waonerera amene akuchita milandu akubisayo ndi amene akulezera mchitidwe. Timanena kuti munthu amene timuyitane tikambirane naye. Akakanika pakati matha kumuyika pabwalo kuti anzake ena aonere chisanzo. Mchitidwe wa nkhanza ochitira ana ang'onoang'ono makamaka ogwirira kuno kuneno woneka kuti ndi waukula mfumu. Tinene kuti makamaka tinene kuti kapena mwina nchikhalidwe chikuchititsa kuti chikhalidwe chotere kuno kuneno? Yesi chikhalidwe. Koma kungotino pena pake umunthu ndi umene kukhangati kuti sowa. Kugwira kodi ndiye kukuchitika. Koma amene akugwirirayo bambo wankulu kapeza kuti akugwirira mwina mwana. Zolinga zawo sitimatha kuzimvetsa kuti ndi chani. Akazi awo ali nawo. Azimayi akuluakulu alipo koma akalimbana ndi kamwana. Timadabwa kuti kodi munthu ameneyo ukutani. Ndiye zokhalira nazo kuti zikapezeka zimenezo munthu ogwirira timampitisa malo enera ku polisi akalandire chilango. Apitenso ku koti kuti mwina malamulo akatani akadziwe. Ndiye kuno kuneno tamva kunena kuti anzathu abwenzi pa za umoyo anabweretsa ndondomeko yoweruzira milandu kumudzi komweko kuti ikhale ngati kuti ikuthandizira kuchepetsa. Ngati mfumu mukuona kuti ndondomeko imene iyi yaberekapo zipatso zilizonse zabwino? Makamaka tinene kuti abwenzi pa za umoyo atilimbikitsa kwambiri ndipo ndondomeko imeneyi ikugwira ntchito chifukwa cha bungwe limenelo. Poyamba timangokhala inde koma bungwe limene litabwera nkhanza zinalipo zambiri koma panopo zikuchepa kwambiri chifukwa akugwira ntchito. Ntchito imeneyi ikuoneka pa ground kuti apali akutithandiza chifukwa nkhanza zija akumatiuza munthu akachitidwa izi ndi nkhanza, munthu akachitidwa ndi nkhanza, akumatipuzitsa pafupi. Ndiye chifukwa chimenecho tikuoneka kuti bungwe limene likugwira ntchito kwambiri. Pamene tikupitirira ndi programu yathu imeneyi ndi Mayi Gertrude Mphande kuchokera ku unduna oona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo makamaka mu ofesi ija ya gender. Mayi tatifotokozereni kuti ngati unduna pali ndondomeko zanji zimene mwakhazikitsa pofuna kukwaniritsa mutu wa chaka chino umene tikuganizira masiku 16. Ngati boma pali ndondomeko zambiri zimene likutenga kuti likathetse nkhanza kuno kuneno. Pali ntchito zina zimene timakhala tikugwira ndi mabungwe osiyanasiyana kupangisa misonkhano yosiyanasiyana m'madera makamaka yowalimbikitsa azimayi kuti azitha kukapanga ripoti nkhanza, ingakhalenso azibambo omwe kuti azithanso kukapanga ripoti nkhanza. Tikugwira ntchito ndi mafumu, tikugwira ntchito ndi azibambo amene akumagwira ngati kukhala patsogolo kumenyerera maufulu a azimayi. Ndi ntchito zambiri zikugwirika ndithu zothetsa nkhanza kuno kuneno. Kuneno kuno chiwerengero tingonena zonena kuti chaka chinochi takhala ndi makesi okwanira 500 chakuti. Pamenebe tikuonesa onena zokuti azimayi ndi amene ali ndi akuchitiridwa nkhanza zochuluka kwambiri makamaka pa chiwerengero chokwana 300 chakuti pamene azibambo akufikira
200 chakuti chimene chikutionesabe unena zokuti anthu akazi amayi ndi atsikana akuchitiridwabe nkhanza malingana ndi ndondomeko imene inakhazikitsidwa m'Beijing zaka 30 zapitazo ikuyang'anirabe azimayi ndi atsikana chimene chikutionesabe ngati azimayi akuchitiridwabe nkhanza msonkhano uwu kapena kunena zokuti 16 days of activism ya chaka chino ithandizirabe kunena zokuti mauthenga akafalisidwe ochuluka kuti nkhanza kwa amayi ndi atsikana zikachepe kudera lino la Neno. Komatu ntchito imeneyi tikayionetsetsa unduna umene uwona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa mayi ndi abambo udakhazikitsa zaka zingapo zapitabe zipo takhala tikuyenda nawo koma zikuonekabe ngati ibe tinkhanzachi tikunka tikupitirira makamaka kuno kuneno nkhani yogwirira ana kwambiri makamaka chimene chikuchititsa ndi chani? Nkhani yogwirira ana kapena kunena zokuti kugona ndi ana nkhani imeneyi ikumachulukira kwambiri chifukwa tikationesese kuneno kuno amene achulukira kumapereka mimba kwa ana ndi anthu akabaza. Kuneno kwathu kuno timadalira kwambiri njinga za moto zimene ana akamapita ku sukulu amagwiritsa ntchito njinga za moto zimene zimapangisa ngati akukhala nthawi yayitali pa njinga ya moto akukwera nthawi zambiri zimapezeka zokuti zikuyika pa chiopsezo chopanga chibwezi ndi anthu akabaza zimene zimapezeka zokuti mimba za atsikana ambiri zikumachuluka. Ndiye pa nkhani ngati imeneyi inuyo wokhala unduna mukuchitapo zotani? Pali misonkhano imene tikupangitsa komanso pali activities ena kapena ntchito zina zimene takhonza zonena zokuti kumane ndi akabaza onena zokuti azikhalira limodzi ndi magulu azibambo amene anakhazikitsidwa aja kuti azindikire kuti nkhanza ndi chani kuti akazindikira kumapeto kwake akayipewe nkhanza ija. Mutu wa chaka chino upherezekera? Mutu wa chaka chino upherekezera bwinobwino chifukwa chonena kuti mutu wa chaka chino akumanena zonena kuti pamodzi tithese nkhanza kwa amayi ndi atsikana moyang'anira ndondomeko zimene zinakhazikitsidwa ku Beijing zaka 30 zapitazo. Tikati tionesese anthu amene ambiri amene amachitidwa nkhanza ndi amayi komanso atsikana ingakhale kuneno kuno zikuchitika choncho ndondomeko zimene zizi zitithandizira kunena zokuti nkhanza zimene azimayi ndi atsikana akumakumana nazo zija zikapezeka zokuti nkhani zake zikutha kumene kumapeto kwake tikapezeka zokuti anthu amba kuopa kuchita nkhanza kuopa kunena zokuti amangidwa ndipo pamene tikumaliza program yathu ndilinso ndi mayi Rachel Mwanza kuchokera ku bungwe limene la Partners in Health abwenzi pa za umoyo. Ndiye mayi Mwanza tinene kuti ndimene tayendera mpesi mene tikuyendamo tinene kuti basi tafikapo Neno nkhani ya nkhanza tathana nayo. Nkhani yayikulu ndionena kuti apapandikane kuti sitinafikepo apapa tangoyamba zochitika ndi zambiri mene nanenera mucha kuti makeses pano akutuluka akutuluka ndetu tikuyena notipeze no interventions oti makeses aja tachepetse ndizabwino kuti akutuluka kuti anthu adziwa komano kuti tachepetse no kuti pakhale line ikhale flat graph ikhale flat chitani so zochitika ndi zambiri tikuyena ndithu kunena kuti as the project is phasing out muna project ena akamabwera tikuyena ndithu kupanga address some issues amene atipangisa kuti makeses atsike. One, we have to look at culture ndi chimodzi chimene chipangisa kuti makesiwa azipangabe pachikhalidwe china chathu chimwe chimapangisa mene nanena kuyambirira muja kuti anthu tinachivomereza koma sitimadzoti ndi nkhanza tikuyena tipange address ma issues amene aja every community ndi culture yake yosiyanasiyana and ma interventions akhale culture specific kuti makesi athuwa achepe. China chimwe tikuyena kupanga address ndiyo tikuyena kupitiriza ma awareness wa chifukwa kuti makesi ndi akubwera koma we still have a gap yonena kuti makesi aja akumabwera after 72 hours makamaka nkhani zogwirirana timafuna munthu abwere within 72 hours for timapereka ma interventions osiyana kupewa mimba kupewa matenda ndi zina zoterozo ndi mankhwala akakhota apitira masiku atatu amene timafuna aja samagwira ntchito moyenerera. This gap yoti reporting after 72 hours ndi issue yayikulu kwambiri tufunika ndithu anthu azibwera before iyi when other interventions or projects are coming in tikuyena panga address this issue ya reporting within 72 hours of abuse. Komanso nkhani ina imene tikuyena panga address kwambiri ndiona kuti the coordination between my stakeholders tikuyena tipange strengthen gender-based violence ni multidisciplinary approach ni magulu ambiri so mbali imodzi akhoti ili wiki zimasokoneza mbali zina zonse so mbali iso tikuyena ndipanga address strengthening ma collaborations ma coordination between my stakeholders among stakeholders zithandiza kuti tipange end violence by mwina 2025 imene ili Beijing Declaration for Africa chaka chamawa it's 30 years ya Beijing Declaration so
30 years chaka chamati wena benditu at least nduzina tipangetako by addressing ma gaps amene tapanga identify kuyambira inception ya project 2019 ufika lero ngati zina zomwe ndanenazi fa Beijing declaration ndio ngonena kuti should end violence against women and girls. Ndondomeko inde zilimo kumenda nena kuti ndondomeko zimakhala specific ndi chani dziko kumasodera ndiye pali zambiri zomwe tikuyenera tichite kwambiri makamaso nkhanira natural ya azibambo kwambiri ma programs ambiri we are sidelining them tumasiya kutali situmabweretsa pafupi for muna declaration kunena girls and women kumano ma catalyst ndi azibambo so ngati kabweretsa ma azibambo munkhani ya ma intervention I'm telling you kuti Malawi even dziko litipindula towards ending violence against women and girls and I'm sure kuti fika chaka cha mati wafika 30 years a Beijing declaration we can make a milestone. Zomwe kwambiri Ndithu ndathokoza kwambiri. Kodi mukudziwa inu kuti matenda ambiri amene ankasautsa ndi kupha anthu ambiri kale anachepa ndipo ena monga nthomba anatheratu kumene chifukwa cha katemera? Katemera ndi mwayi wathu opezekeratu opewera matenda ndi imfa zobwera ndi matenda amene katemera wake alipo. Ndi cholinga cha boma la Malawi kudzera mu nduna wa zaumoyo kupulumutsa anthu ku matenda popereka katemera osiyanasiyana. Mphwayi ndi tsoka tidziteteze ndi kutetezanso ana athu ku matenda. Tilandire katemera, moyo ndi mpamba, usamalireni. Akupatsirani uthengawu ndi a nduna wa zaumoyo ndi thandizo lochokera ku bungwe la Gavi. Sapa